Tacy... Żal mi, wie pan co ty. Samodzielnie jedzie. O, ty masz samodzielny wjazd. A ty ten plecak zostawiłeś samopas, a tam się Arab to kręci. Tak, No to nie jest dobry. ja widzę cały czas to. Okay. Okay. Shut. Shut. No way. Shut. Oh. Good. Gaziru, Marrakeszu. To jest nawet jakby zatracając roślin gdzieś, na przykład w Meksyku, czy gdzieś tam, to nie dawało owoców w ogóle. Także one tylko i wyłącznie trzymają się te rośliny właśnie w Maroku. Alors, c'est ce qu'on appelle les arbres à chèvres, parce que souvent les chèvres, elles remontent sur les arbres pour qu'elles mangent les fruits. Tak, także oni nazywają te drzewa drzewami kozimi, dlatego że kozy na te drzewa włażą i tam te owoce jedzą. Nie? Także jak się jedzie na przykład przez te Maroko, to właśnie widać takie przy drodze, że na przykład pasterz siedzi pod drzewem, a kozy są na drzewie i jedzą te owoce. Także super to wygląda. Et les fruits, ça passe dans l'estomac de chèvre, ça digérait bien et ça sorte. Czyli tak, że ten owoc, ten owoc jakby połykają, one tam troszkę ten sok żołądkowy przetrawiają i potem one go wypuszczają drugą stroną. Et après, on ouvre les fruits pour retenir des petites amandes de l'argan. Ça ressemble à la noisette. I potem się, bo on ma taką skorupkę jeszcze potem, nie? Czyli te owoce są tam strawione, staje ta pestka, tą pestkę potem trzeba rozbić i potem staje jakby taki mały orzeszek w środku, nie? Et avec des noyaux, on peut faire deux sortes de l'huile d'argan. I z tych nasion ze środka można robić z tych pestek jakby dwa rodzaje oliwy. Si on met les graines directement dans les moulins traditionnels comme ça et on presse avec la main, on peut avoir la pression à froid, la cosmétique. Czyli to jest te rzeczy kosmetyczne, czyli wyciskanie na zimno. I zobaczcie, tutaj właśnie dziewczyny mają takie rzeczy do wyciskania, one tak tym właśnie ruszają. Moździerze jakby, tak właśnie przez to ścierają to i tam
wtedy powstaje ten właśnie olejek. To jest na zimno robione. Mais si on torréfiait et on grillait les amandes avec le feu et on met au moulin, on peut avoir l'huile d'argan spożywczej. Czyli tak, czy ten spożywczy jest robiony na ciepło, czyli oni te nasionka trochę podgrzewają, dopiero potem jak już są takie troszkę oprażone, to potem się prażą, jakby się powiedzieć, nawet prażą, a jak są oprażone, wtedy właśnie dopiero ścierają właśnie w tych tam, jak tam to się nazywało. Alors la nuit, avant d'aller à dormir, on se lave et on sèche la peau et les cheveux et on met des gouttes sur les mains et on se frotte dans les racines pour les chutes du cheveu ou bien comme un massage hydratant pour les cheveux sèches. Kwestia, czyli tak, czy ten olej który jest kosmetyczny, to jego się właśnie używa do wszystkiego. Bo on tak naprawdę i do włosów, prawda, i wzmacnia cebulki, i te włosy potem są też lepsze, i oczywiście na zmarszczki, prawda, i na wszystko, także on jest generalnie na wszystko. Très très efficace, très super important pour les gens qui ont l'eczéma ou bien les allergies de la peau ou la psoriasis. Czyli on w ogóle jest takim człowiekiem, który nie uczula, czyli nawet ludzie, którzy mają zwykłe jakieś tam egzemy, uczulenia, ten olej nie uczula. Nie? Et 2 fois par semaine, comme un massage hydratant pour tout le corps, ça hydrate la peau morte et la peau sèche. Et la peau, ça devenir très doux comme la peau de bébé. Czyli, że mówię, że jak tak 2 razy w tygodniu, jak się naciera ciało na przykład tym olejkiem, to potem jest tak, jak pupcia niemowlaka, nie? 3 ans, l'angevini, 3 ans, ça s'était déjà ouvert, ça s'était fermé, ça dure jusqu'à 5 ans. Czyli jeżeli to jest zamknięte, spokojnie wytrzymuje nawet 5 lat. Jeżeli to otworzycie w ciągu 3 lat, trzeba to zużyć. Te oleje są generalnie bardzo wydajne, bo one są bardzo tłuste i bardzo wydajne, więc naprawdę to starcza nam na długo takie coś. Nie? Huile d'argan comestible. Ça, on met dans les salades ou bien on se mange avec le pain dans le petit déjeuner. Le meilleur anti-gaz et anti-cholestérol. Czyli tak, czyli olej spożywczy jest najlepszy przeciwko gasom, no i też cholesterolowi. I on jest taki, że oni na przykład go albo jedzą z sałatą na przykład ten olej, albo oliwę, albo też robią to tak, że na przykład, że na talerz wylewają i chlebem to zbierają, tak? Comme Tak ça, gdzieś tam się robi. on se mange avec le pain et un verre de thé. Ça baisse bien le cholestérol et ça donne l'énergie Zbija aussi. cholesterol, daje energię. Ou avec les salades. Albo sałata. La troisième huile, c'est l'huile d'argan cosmétique mais mélangée avec l'arnica. C'est le produit anti-inflammatoire pour les douleurs. Quand on a mal au dos, au cervical, l'arthrose, mal au genou, les sciatiques aussi, pour tous les sortes de douleurs, on se masse très relaxant. C'est pas la peine de masser fort. I tak, czyli jeszcze takim kolejnym produktem, który tutaj mają, to jest olej arganowy pomieszany z arniką. I to jest właśnie na bóle reumatyczne, na bóle stawów. Właśnie delikatnie to nie robi się masażu tylko mocnego tym olejkiem, tylko się delikatnie masowuje i to też rozgrzewa i powoduje, że te bóle wtedy są może mniejsze albo ustępują. Alors par exemple, on a trop mal au dos ou bien les genoux. On met 5-6 gouttes dans les mains et on chauffe les mains pour 10 secondes, comme ça fort. Et il ne faut pas masser fort, très doucement, très relaxant. Czyli mówi pan, że lejemy na ręce, rozgrzewamy to tak z 10-15 sekund, dopiero potem masujemy. Mais quand on se masse très doucement, ça chauffe trop et ça brûle pas. Mais quand ça absorbe, la circulation du sang de genou, ça marche efficace. Comme ça, ça calme les douleurs très rapidement. Juste un massage de 2 minutes. Masuje się około 2 minuty, bardzo delikatnie i to wtedy właśnie wchodzi w taką reakcję z tą skórą, z otoczeniem, no i pomaga niby. 2 types de crème 100% naturelle. Crème d'argan, crème de jour, crème de rose, crème de nuit. Pour le visage et les mains. Jeszcze kolejne produkty, czyli takie 2 typy kremów, czyli macie krem z arganem na dzień i krem z róży na noc. Alors, crème de jour, c'est pour les taches brûles, les cernes, les taches du vieillesse et anti-rides. Czyli ten arganowy to jest tak wiadomo na wszystko, czyli na zmarszczki, na takie jak się ma te takie worki pod oczami, czy takie te sine pod oczami rzeczy, nie? Także jakieś tam zmiany skórne na przykład. Mais ce crème-là, il n'y a même pas une seule pourcent du paraben ou bien des conservateurs. Il n'y a que du lait de chèvre avec l'huile d'argan, la cosmétique. Czyli on nie ma żadnych tamtych parabenów, tych wszystkich takich świństw prezentowanych w kremach, tylko to jest pomieszane mleko kozie z olejkiem arganowym. Et c'est pour ça, ça dure jusqu'à 2023, 3 ans. Ça s'était déjà ouvert. To jest akurat otwarte i 3 lata do wytrzymania. On va le donner à tout le groupe pour qu'elle essaye, mais quand elle va essayer, ils vont voir comment ça va absorber à 2-3 secondes. Juste comme ça absorbe. Et quand ça absorbe, ça hydrate
et ça relève tout ce qui est tâches et cernes en No, pan plus. już to wyrównuje. Próbujcie sobie, próbujcie. No to właśnie, to właśnie tak ściąga też troszkę i te wszystkie właśnie zmarszczki, coś tam właśnie tak wiecie. To właśnie, Pero c'est pas le charnouchka de comer pour manger. a, Non. to nie jest do jedzenia. Marocain charnouchka ni gela. Ça se boit pas, ça se mange pas. Czyli to jest ta marokańska, której się nie je. Alors ça, quand on a la migraine, To jest ta migrena. les maux de tête, Boli się, boli głowa, pour la fièvre ou le rhume, gorączka, zapałki zapalne. et aussi pour nachrapania, pour les gens qui renflent trop. Et chaque fois aussi, quand on a les allergies. Allergie. Comment ça s'utilise? Et l'effet très très rapide, ça donne l'effet. Pokażę, jak to się używa i ten efekt jest bardzo szybki. On prendra un tissu comme ça, du coton au gaz. Taką gazę trzeba wziąć, taką szmatkę. Et on met un petit peu d'hygrène dedans. Troszkę się daje tego. Et on se ferme. Zamykacie to. I połknąć przecież. Et on hydrate pour 10 secondes. I też 10 sekund nacieracie, tak. Alors donne-moi une seule personne pour essayer. Kto chce Une słuchać? démonstration. Kto chce słuchać? Ja mam kata. Kto ma katar właśnie? Wszyscy mamy. Attends. Kandydat. Alors, bon, je voudrais une seule, la dame, je veux faire pour la dame, et après je veux donner à tout ce qu'il veut. D'accord? Je vais le donner à tout ce qu'il veut. Maintenant, juste une démonstration. D'accord? Na modelu, a potem Alors on se frotte bien comme ça. Toujours on met dans le nez et tu le dis que sniffer, pas respirer, sniffer, fort, Zamykacie jedną, potem... Nie? strong, up. Okay? No drog. Je dis que ça tout de suite, ça débouche le nez. Przeczyszcza całą tutaj... Et l'odeur, ça n'arrivera pas là, ça remonte jusqu'à derrière. Aż nawet dochodzi do głowy. Comme ça calme les maux de tête et la migraine à 2-3 minutes. Jeszcze druga dziura. Potem już ból znika, nie? Et si on utilise, excuse-moi, si on utilise 2 fois par jour, une le matin et une la nuit, c'est le meilleur antibiotique pour la sinusite. Czyli to jest jakby się używa 2 razy dziennie, to jest lepszy niż antybiotyk na zatoki. Et pour qu'on ne ronfle pas, avant d'aller à dormir, 2 fois fort, elle va dormir toute la nuit. Une seule seconde, vous ne ronflez Też pas. przed spaniem dobrze zrobić, bo wtedy przeczyszcza drogę oddechowej i się dobrze śpi, nie? Exact. Ça ouvre tout, ça dégage les allergies aussi. C'est qui veut essayer encore? Hein? A na ból głowy też się wdycha? Tak, to Na Czy ból można głowy też. udzić? Et toujours ça donne l'effet. Czyli że tego się nie wrzuca, tylko po prostu bierzecie szmatkę, mieszacie z tymi kolejnymi sobie i to tak możecie używać przez rok, 2 i to daje efekt, nie? Alors le dernier produit qu'on va t'expliquer, c'est les épices pour la cuisine. C'est du ras el hanout. To jest takie, proszę Państwa, to są takie przyprawy do kuchni. Tak. Sont le ras el hanout. Ras el hanout, ça veut dire la tête du magasin. C'est un mélange de 35 épices mélangées. Czy to jest taka mieszanka 35 przypraw do kuchni? Alors on peut utiliser pour le couscous marocain, pour les légumes, les tagines, poulet, pour tout. Do kurczaka, do... Et ici au Maroc, pour qu'on cuisine tout, et quand on cuisine avec ça, c'est pas la peine de mettre encore du safran, encore du curcuma, parce qu'il y a déjà tout dedans. Ça reste un peu du sol, un petit peu. To jest taka mieszanka, która właściwie ma już tyle tych przypraw, że dodaje się jak się gotuje już z tym, to tylko potem jak się robi przejść to przyprawia, to potem tylko się daje trochę soli i wystarczy, nie? On paye le prix de une. Mais quand on achète deux de même produit, la troisième est gratuite. Czyli tak, czyli jeżeli kupujecie pojedynczo, to oczywiście cena jest już podana. Natomiast jeżeli kupicie dwa dokładnie takie same produkty, dokładnie takie same dwa, to trzeci jest gratis, nie? Alors on commence par l'huile d'argan, la cosmétique. Czyli zaczynamy od olejku arganowego kosmetycznego, tego dużego. Il y a l'un demi-litre, il y a l'un quart de litre. Czyli jest pół litra i 0,4. Un quart de litre, un quart de litre à 20 et un demi-litre à 35. Co kupił? 20, l'un quart de litre, Czyli to mniejsze 20 et l'un demi-litre 35.
Czyli, a to większe 35 Si vous achetez, oui, euro. No. s'il vous plaît, vous allez expliquer à eux que ce prix-là, les magasins au souk, pour acheter des petites bouteilles de l'huile d'argan, ce prix-là, c'est juste au coopératif où ça se fait. No, czyli ta cena jest taka właśnie, to one są podobne, ale będą też może nawet wyższe, albo te rzeczy nie są tanie, nie? Et si vous achetez deux petites, la troisième gratuite, deux grandes, la troisième gratuite. To co mówimy, że jak kupujecie dwa, to trzecia jest za darmo, nie? Alors, I tam padają i potem gdzie płacić i wychodzimy, nie? Żeby też to usprawnić, nie? alors l'huile d'argan, la taille petite, c'est qui veut? Kto chce ma te małe? Po ile one są? One są po 20. Il y en a où? Czyli płaci się za dwa. Le petit va passer chez eux. Bierze pani? Voilà, pour la même chose, vous allez dire la même chose. Voilà, 40 euro. 40 euro.